Pero la próxima vez te haré una hermosa cometa. Ya lo verás. La volaremos en el aire. ¿Eso quieres? ¿Te gustaría? Ilias, ¿cómo haremos cuando comience a caminar? ¿Cómo lo vamos a contener? Mira, mira, ya comenzó. ¿Cómo vamos a contener a este pequeño niño travieso? Aprenderemos a caminar de nuevo con él, así. A hablar, a leer, a escribir. Volveremos a estudiar matemáticas para enseñarle. ¿Hay un viaje más hermoso que este? Luego será un adolescente y él nos enseñará. Y le enseñaré el bien y pelearemos. Luego tú intervendrás y lo defenderás como siempre, como hace una madre. Ajá, y luego un día llegará a ser padre. Tendrá sus propios hijos. Ese día nos dejará sin habla. Deseo una cosa. Que estemos juntos en esto. Que pasemos juntos todos esos años. Hijo, ven aquí. Suéltala. Narmín, ¿dónde está Sibel? Hace una hora que no está por aquí. No la he visto. ¿Qué tienes en la mano? Nos acabamos de levantar de la mesa. No lo sé, no me puedo detener. Ah, ahí vienen, caminando tan jovialmente. ¿Eso fue lo único que recolectaron todo este tiempo? Fuimos a buscar leña y estuvimos hablando. Se nos hizo tarde. ¿Hablando de qué? ¿Por qué te fuiste a esa selva? Ven aquí. No molesten a los jóvenes. Déjenlos tranquilos, por favor. Ellos se aburren entre parejas casadas como nosotros. Además, ellos tienen sus propios temas de conversación. ¿No es así, cuñada? Vamos, apóyame. Sí, ¿qué vamos a hacer aquí sentados? Es cierto, vamos. Silencio. Ya vas a ver. ¿Cuándo irás a la corte? En 3 días. Esperemos lo mejor. Apuesto a que le ganarás la casa a Tahir y tendrá que pagar una manutención. Él está en problemas. No usaré esas fotos. ¿Por qué? No es necesario. ¿Qué voy a hacer con la casa destruida de Tahir? También retiraré la denuncia contra Fatma. Desde ahora quiero vivir en paz con todos. Se los encomiendas a Dios. ¿Hasta dónde vamos a caminar? Estoy cansada y hambrienta. Me sacrificaría por ti cuando caminas furiosa. Sultana Aicha, dígame qué quiere comer e iremos allí. ¡Vamos! Mira, hija. Tu ex-suegra ni me mira a la cara. Mamá, no me vengas con comentarios acerca de ella, ¿sí? Ahora es la suegra de mi hermano, no la mía. Supimos lo tuyo. Ilias te dio un anillo apenas te divorciaste, ¿no? Safer lo escuchó de las chicas. Me pidió que preguntara si es verdad. Pues no. No quiero que nadie interfiera en mi vida por un tiempo, ¿sí? Nadie está interfiriendo en tu vida. Pronto leeremos las noticias de tu matrimonio y tu divorcio. A ver, mamá, ¿por qué será? ¿Por qué? Por tu actitud. Por la actitud hostil y regañona que todo el tiempo tienes. ¿Tu mamá te hizo enojar? Todo es tan lindo hoy que nada puede enojarme.
Aicha, estoy pensando comprar un bote, irme de este lugar y navegar por el mundo entero. ¿Qué sueño es ese? Hoy estás algo extraño. ¿Qué pasa? Además, no sé nadar. Olvídalo. No te preocupes por eso. Te enseñaré en un día. Podrás chocar contra las olas con los delfines y hasta nadar con ellos. Además, no debes temerle a nada cuando estás conmigo. Ay. Dejemos esto para mañana. Estoy muerta. Quiero ir a la cama. Pues yo también estoy cansado. De acuerdo. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Bueno... Uf. El oxígeno, la actividad y la comida nos agotaron. Vamos a dormir. Mañana arreglamos todo. Estoy cansada. Espera. Ven aquí. ¿Qué sucede? ¿Qué te traes con Tahir últimamente? ¿Tahir? ¿De qué hablas? No me mientas, Sibel. Los he visto hoy. Mamá, estás loca. Estar en casa no te hace nada bien. Deberías ir a ver al doctor Deepak. Mírala, ella se recuperó rápido. ¡Sibel! Juro que te mataré. Te voy a despellejar. ¡Basta! Mientes. Al diablo con Ipek. Hijo, fue un hermoso picnic. Te llevaré de nuevo. Dámelo. No. No seas tonto. Primero un beso. Este no es momento. Un beso no te lo doy. Bien. Parece que la primavera afectó a alguien. Lo siento, señora. No, vamos. Me estaba despidiendo. No. Lo siento. Buenas noches. ¿Cómo estuvo el día? Hermoso. Muy lindo. Es obvio, ¿verdad, hijo? ¿Ah? ¡Ay, déjeme ver lo que tienen ahí! ¡Mira! ¡Oh, son hermosos! Sí. Para ser honesta, preferiría quedármelos todos y tejer algo. Lo pagaremos a plazos con nuestras propias ganancias. Claro que sí. Lo pagaremos. Ya verás, así la tienda será muy alegre. Ay. Oye, parece que estás holgazaneando. Solo estoy cansada. Mi corazón late muy rápido. Eso es por la emoción. Cálmate, sí, todo está arreglado. Tenemos todas las cosas, ¿lo ves? Sí, claro, todo está arreglado. Ay, se te cayó esto. A ver, estos son los cheques de la semana pasada, inclúyelos. Conoces a mucha gente. Necesito conseguir clientes urgentemente. ¿Por qué? ¿Qué ocurre? ¿Cerraron tu oficina? No lo sé. Algo está ocurriendo. Estoy investigando, ya lo descubriré. Y bien, ¿podrás hacer algo? Déjame ver, hablaré con Helene. Ella es dueña de una gran fábrica. Algo encontraremos. También le diré a Suna, ella es muy amable. Eso sería grandioso. Felicitaciones, por cierto. ¿Le propusiste matrimonio a Sie? ¿Aceptó? Pues sí, algo así. Aún estamos en la etapa de coqueteo. Nos tenemos que conocer mejor. No entiendo a las mujeres. ¿Por qué tiene que conocerme? Debemos terminar este trabajo, hermano. El contador vendrá pronto.
Feliz, ¿por qué no te sientas en algún lugar y ordenas algo de comer mientras terminamos esto? ¿De dónde es esto? De la venta grande que hicimos la semana pasada. ¿Qué hago ahora? Esos amarillos van arriba. ¿Estos amarillos? Ajá, esos. Bien, ¿ponemos los grises al lado?